Maiv Xis thiab tub ntsuag nkawd nyob ua ke, nkawd sib hlub kawg. Tub ntsuag hais tias tag kis tub ntsuag yuav rov qab, ces hmo ntawd nkawd nyob ua ke ib hmos kom kaj ntug kiag no na. Tag kis kaj ntug ces tub ntsuag rov qab mus, Maiv Xis hu tub ntsuag tias, Tub ntsuag, mus koj tuaj na. Ces tub ntsuag nyob tau ob peb hnub, tub ntsuag nco nco Maiv Xis ces tub ntsuag thiaj li tsis txiv siab rov qab tuaj nrhiav Maiv Xis. Tab sis tub ntsuag twb tsis paub txog hais tias Maiv Xis twb tsis yog tib neeg lawm, Maiv Xis twb ncaim lub ntiaj teb no mus ntev lawm. Ces tub ntsuag tuaj txog ntawm lawv lub zos ces tsaus ntuj lawm ces tub ntsuag thiaj li tig kiag mus hu Maiv Xis. Ces, Maiv Xis, Maiv Xis, koj puas hnov? Maiv Xis teb hlo tias, Kuv nyob qhov no thiab os, koj hais dab tsi? Tub ntsuag hu Maiv Xis tias, Maiv Xis, Maiv Xis, tuaj nram no mas, koj paub tias kuv nco koj na. Ces Maiv Xis, Tau kawg mas, kuv mam tuaj nrhiav koj, kuv los kuj nco koj kawg thiab. Ces Maiv Xis tuaj na, ces tuaj txog nkawd sib nco ces nkawd sib khawm kiag li qhov peb pom tam sim no na. Ces nkawd los txog nkawd nyob ua ke ces nraug ntsuag tias, Maiv Xis, hnov tsw tsw lwj sub yog ua cas ne? Ces Maiv Xis hais tias, Es nim muaj dab tsi, nas tuag xwb mas, nas tuag tsw xwb. Ces ob tug sib khawm kiag ces tag kis hnub tawm plaws tim npoo ntuj lauj. Ces ob tug ua lub neej sib hlub, koj nqa hlau kuv nqa hneev, wb mus liaj mus teb, mus nyob lom zem xauv npo, ua si lom zem xauv npo, tsis nco qab txhawj dab tsi. Nkawd ces lom zem tshaj plaws, tab sis nkawd tsis paub hais tias tub ntsuag tab tom mus teb mus txiav taws ces tub ntsuag taug taug kev mus pom ib tug yawg laus hais tub ntsuag tias, Koj nyob qhov twg tuaj? Tub ntsuag tias, Kuv nyob tom lub zos tod. Yawg laus tias, Koj paub zos tod twb tsis muaj neeg nyob tag na es koj nyob tau li cas no? Ua cas tod muaj dab hem neeg ho? Ces yawg laus mus na,